Jam. E jam. Alhamdulillah. A hoyti e jam? Alhamdulillah. Ɗa geɗal Ceerno Ibrahima on ni? Kanko tigi. Jaka o yejjita Allah. Iye. On to jittoɗe nawite kono. Ɗo moƴƴi. Ay, on no ton. Min tigi. Ay, on no ton. Na alaa ton. Alhamdulillah. E hiɗa humpondirde e gore ma seeɗa. Meɗen humpondirayno saayu ngon feƴƴuno. Hari min yewtay ka connexion. Eyo. Kono laati, o ari majjitagol lan fayda. Jooni ko ɗum woni tout récemment ɗo min alaa humpondirde, ɓayri heɓugol nouvelle makko. Non woniri, non woniri. Sikku kono mo noddude on. Himo noddana hecci hanki min yewtuno ɗo seeɗa. Kono kanko ƴaɓɓere nden ɗum annaaki men. Yo Allah moƴƴinan. Allah. E ɗon anndi mi accuno ka hoɗo ɗo betti, depuis ko mi wonno ɗo, ko mi wonno payko. Miɗo maandi hari. E ko onon halfinte kalifu. Haani. E kala halfin ɗum kalifu, tawi ka o alani kala o hette. Haani. Donc noon mi accirno ɗo. Haa weetaango hannde. Ko ɗum waɗi ɓay mi ari. Mbukoy koy mi addori koy. Mi tawi mi waata ƴettugol ko mi naata ka suudu am, mi waaloda e mum. Mi anndaa no ga wonira. Donc mi ƴetta ko mi watta e juuɗe mon. Jogitano ɗon lan. Awa. Mi arirana seeɗa seeɗa, mi waɗa programme ji an ɗi. Hannde ɗi gasi o, mi yiltito kadi mi yaha. Yaa men torano ma du'a. Ɓooya kadi ko ni o halfini lan ɗo buuɗi. O ari o darni ɗo, o jombi ɗiɗo ñande wootere. Ɗum fof mi waɗi ɗo ñande wootere, girdi girdiire. Watti mbuɗɗi fof e junngo makko, o yaari ni. Allah waɗu barke mum. Amiin. Joge du'a nani. Jooni non ɗo mi halfini ɗon. Hino ɗo taw ko mon. E geɓal an ngal. Kono hey, hey, wattu ɗum ton, hey. Wattu haa gayna golle ma ɗen. Ko 10 000 francs CFA non. E yo, hey. Ɗiɗo e ɗi bokka e mbuuɗi men ɗin. Ɗum ɗo koko sensete si ñaame, wonaa mbuuɗi men ɗin ni ɗum ɗo, ko sefa. Kadi sooda goro. Ko soodon goro. Awa, hikka goro ƴakkete ɗo dey. Jooni non haray. Ko ɗiɗo woni ɗi mi halfini on ɗi. Eyo. Awa. E ko jelu windi, ko jelu, ko jelu. Ɗi fof fof hari ko 710 000, kono. Eyo. Mi ƴetti taw 10 000, ɗum ɗon woni geɓal mon ngal. Heddi non jooni 700 000, voilà, ɗum woni ɗi mi halfini on ɗi. 700 000 o windi ɗo. Ɗon mari hakkille, on janngi. Ko ɗi mi halfini. Moodi on jaaraama. Jooni, hay yahuɗaa ɗa yiltitiɗaa, so a arii ɗo, a henndoto fof, gollira piiwoy, gollira seeɗa seeɗa. Si a gayni, mi watta rewɓe ɗiɗo e junngo ma. Na problème nani? Awa. Haray meɗen salmina mo, miɗo salmina ɗon Ceerno Ibrahima. Ah, miɗo hewtoyde jooni, baabe. Ene, meɗen kadi noon, meɗen faala sifa ɗi koy. Ɗi ko conci kelɗuɗi ni. Ɗi no kelɗi, kono noon onon kadi o leppi mo watti ɗon ɗo. Wonaa won ɗo heɓata coggu o de. O leppi mon ɗo e ndu puuturu ɗo. Wonaa won ɗo heɓata coggu. Awa, meɗen du'ani ma nani. Awa. Jaɓe du'a. Assalamu alaikum. Nana to. Ƴamtu. Ano. Jooɗo ɗo. Baabay. Naam. Fii ɗo, o programme mi ari ga on jooni. Mi annditi min e makko meɗen yewtuno fii programme. A fotti mo fottataake. Mi inni jooni ɓayra ko fii ɗin programme ji fof addi lan. Yo mi engage on programme ɗon kerenna. Donc ɗum waɗi mi yiltitii ga jooni. Parce que kanko woni hoore laawol on programme ɗon. Mi yiltitii ga, ndaaron kam mi kalifu ɗon. Ƴetton feccere nden jonno lan, ɗiya wona ga, ɗiya kadi mi aranoyay. Hannde ko alarba sakkitorde. Menen ɗo mbuuɗi yaltirta non. Hannde ko hawri kadi tati para. O ko ɓokki ɗo ko warugol bolle. O watama gaynani. Bemma no wuuri, miɗo wuuri. Tadaari fii bemma sella, ɓe inna ɓe goɗɗo aray walle ɗo. Min ko min darantoma. Ɗo kadi mbuuɗi wata yaltude ɗo. Hannde ko alarba sakkitorde, tati para. Yowanora, yowtanora, menen men wata ɗum ɗo. Ɗo, ka leydi amen ɗo. Menen ko menen gollanta ɗo yimɓe. Ɓe wonɓe halfinde lan ɗo fof ko seeɗa seeɗa ardanta. Feccere alaa ɗo. Jooni non, a se woni seeɗa seeɗa ɗum, a jonne lan fof jooni. Ɗo alaa to, tati paran, a accay waɗa ñalaande nde aranta. Ko ɗum bonnata on onon. O yaha ɗaɓɓoyon jawdi, aron halkondi ɗo, ronka ande kon ɗum ndi halkadi. Innon ko sirku, arale na sirku, tati paran, mbuuɗi arantaake. Hannde ko tati paran. Si ɗi naati hannde, ɗi yaltata. Ɗii ɗoo, ɗi waata yaltude, mi mariino ɗi ka ɗuma to. Huunde mi a yaltu ɗoo tun, mi ƴetti ɗi mi mari. Mi bugii ka ɗuma to. Huunde mi jogaaki ɗoo, hino lan no tan, 25, fus mi jogaaki ɗoo. Jooni yo mi aru janngo. O, no Alla muuyiri woo, si habbii mi konta. Hannde ko tati paran. Yowanora, yowtanora, menen men waata ɗum ɗo. Ɗo, ka leydi amen ɗo. Menen ko menen gollanta ɗo yimɓe. Ɓe wonɓe halfinde lan ɗo fof ko seeɗa seeɗa ardanta. Feccere alaa ɗo. Jooni non, A se woni seeɗa seeɗa ɗum a jonne lan fof jooni. Ɗo alaa to tati paran, a accay waɗa ñalaande nde aranta. Ko ɗum bonnata on onon. O yaha ɗaɓɓoyon jawdi, aron halkondi ɗo ɗon ka ande kon ɗum ndi halkadi. Innon ko sirku, harale na sirku. Tati paran, buuɗi arantaake. Hannde ko tati paran. Si ɗi naati hannde, ɗi yaltata. Tati paran, buuɗi arane. Hannde ko alarba sakkitorde. Jooni yo mi aru janngo. O, no Allah muyri o, si abbi mi konta. Hannde ko tati paran. Hawre e alarba. Janngo ko nayi. Faɗɗi janngo miɗo darde. Anndi ma men lima, men annda balɗe nde. Hannde ko alarba sakkitorde. Menen ɗo buuɗi yaltirta non. Hannde ko hawri kadi tati paran. O ko ɓokki ɗo ko warugol bolle. O watama gaynande. Bemma no wuuri, miɗo wuuri. O watama wallude goɗɗum menen meɗen. To ndaaru fii bemma sella. O watama wallude goɗɗum menen meɗen. Menen o yarno ɗo ko menen gollanimo ɗo haa lanni few. Ɗii ɗoo ɗi waawataa yaltude, mi mariino ɗi ka ɗuma to. Huunde mi ay, a yaltu ɗoo tun mi ƴetti ɗi mi mari. Mi bugii ka ɗuma to. Hannde ko tati paran. Hawre e alarba. Janngo ko nayi. Faɗɗi janngo miɗo darde. Anndi ma men lima, men annda ko honde say mbuuɗi yaltata. Mbuuɗi naani, si ɗi naati, ɗi waawataa yaltude nii naani. Jooni yahe. Heɓiroyɗaa feere wo e ɗer ɗeɗo balɗe ɗoo. Aray, si no rawni, Alla mi waɗay mi jonte ɗi. Enen ko menen woni ka diiwal ɗo. Jooni mi hewti. Awa, awa. Moy. Yowanora, yowtanora. O laaɓanaama few. Warugol bolle o ɓokki ɗo.